Чарусем аталанма ҫӗнӗ майсем туса параҫҫӗ. Вӗсемпе туллин усӑ курмалла, палӑртрӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Олег Николаев Питӗр хулинче. Сӑмахран, республикӑри электротехника предприятисем ҫӗршыври оборудованин 70 процентне кӑлараҫҫӗ. Эппин, вӗсен малашлӑхӗ пысӑк. Регионсен пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемелле. Хӑвата пӗрлештерсен пур йывӑрлӑха та ҫӗнтерме ансатрах пулӗ терӗ республика ертӳҫи. СПИК 2.0 инвестици контрактне малалла тӑсрӗҫ. Ку килӗшӳ водород перекисне Чӑваш Енре туса илме май парать. Ҫак документа Раҫҫейри промышленность тата суту-илӳ министрӗ Дмитрий Мантуров, Волжская перекись пӗрлешӗвӗн тӗп директорӗ Ярослав Кузнецов тата Ҫӗнӗ Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Дмитрий Пулатов алӑ пусрӗҫ. Иккӗмӗш хут Чӑваш Республики СПИК 2.0 инвестици проектне малалла тӑсать. Йӳҫӗтнӗ водорода антрахинлӑ меслетпе туса кӑларма тытӑнӗҫ. Ку ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелеме ҫулсерен 50 пин тоннӑна яхӑн усӑллӑ хутӑш туса кӑларма май парӗ. Ҫак проекта «Химпром» предприятире пурнӑҫлама палӑртнӑ. Ҫавӑнпа та ҫитес вӑхӑтра Чӑваш Енре йӳҫӗтнӗ водород кӑларма пуҫласан Раҫҫейре вӑл ҫителӗклӗ шайра пулӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев коопераци вӑчӑрисен трансформацийӗ, аталану ҫул-йӗрӗ ҫавра сӗтелте пулчӗ. Унсӑр пуҫне Раҫҫейри кӗпӗрнаторсен клубӗнчи ют ҫӗршыври тавар вырӑнне хамӑрӑннипе улӑштарасси ҫинчен пуҫарнӑ калаҫӑва хутшӑнчӗ. Чӑваш Республикин ертӳлӗх команди ытти ӗҫлӗ тӗл пулӑва пленарлӑ ларӑва та хутшӑнчӗ.